анаммыт үтүө күнүнэн биһиги истээччилэрбит. Аргыс бүгүҥҥү таһаарытыгар саха улуу суруйааччыта Анемподист Иванович Сопронов Алампа 120 сааһыгар Күнүм күөрэйэ диэн биэриини истиҥ. Алампа Сопронов аата-суола кэлиҥҥи сылларга норуот бэйэтин омук быһыытынан билиммит кэмнэригэр ордук күүскэ дуорааннанан иһиллэр буолла. Ол мээнэҕэ буолбатах. Кини айар-сырдатар күүрээннээх үлэтэ бүтүннүүтэ саха омук саргытыгар, сайдыытыгар туһаайыллыбыта. Суруйааччы бэйэтэ уустук кэмҥэ норуотун кырдьыгын туруулаһыыга күүһүн барытын биэрбитэ. Урукку олох уолабын, ааспыт дьаһал аһайабын. Мин билигин хара сыыр хайыттар хаспаҕын хардыылыырбыттан хааттаран хаһыытыы турабын. Саха литературатын төрдүн ууран өрө үүннэрбит улуу суруйааччы Анемподист Иванович Сопронов аатырар Тааттаҕа Дьохсоҕон нэһилиэгэр сэтинньи 14 күнүгэр 1886 сыллаахха төрөөбүтэ. Аҕам Уйбаан Харныылап Хопуруонап сахалыы сүөһүнэн ииттинэн, бэйэтин уйуттар сэниэ буолан иһэн Үс кэргэнэ хобуруччу өлөн, элбэх оҕолоро өлөннөр, аһыыга ылларан айманан бэрт кыһалҕалаахтык олоотто. Алампа үс саастааҕар ийэтэ Елена Афанасьевна Сивцева өлөн, тулаайах хаалан үс ыалынан иитиллибит. Кэнники ииппит аҕата үчүгэй үлэһит, таҥараны итэҕэйэр уонна кыратык сатаан ааҕар-суруйар буолан Алампаны Малыыппаҕа үөрэппит. Баҕар, үгүс киһи өйдүөн, үрүҥ, өркөн санаата үөрдүһэн үүнэн, быһылаан олохпуттан быыһыы тардан таһааран көҥүлгэ көччүйэр күнүм күөрэйиэ. Алампа үөрэҕэр да табыллыбатаҕа. Кини Ытык Күөл церковно-приходской оскуолатын түөрт сыллаах программатын икки эрэ сыл үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон салгыы ханна да үөрэммэккэ, билиигэ-көрүүгэ баҕатын күүһэ улахана бэрт буолан, сыралаһан үөрэх, культура эйгэтин үрдүк чыпчаалларын дабайбыта. Кэлин үөрэхтээх үчүгэй уол диэн Алампаны хайҕыыллара. Oho, oho, эрдэххэ онньомохтон хаалыаҕын, эдэр сэнэх эрдэххэ тэнтинэн биэриэҕин. Санарҕахтан сылдьарбыт сатаммата буоларай, онньу көрүлү сылдьарбыт ордук тура буоларай. Көмөр хара баттахпыт күрэҥсийэн иннинэ, көмүс түрэ тиистэрбит көтүллүөҕүн иннинэ. Күндү көмүс күөмэйбит көмүрүйэ күйэн иннинэ, көрсүспүччэ көрүлүөҕүн уолдьаспычча онньоҕун, көрсүспүччэ көрүлүөҕүн олдьаспычча онньоҕун. Хүрбэбин дуу, хүрбэ биирбин дуу туолар сылбар, чахчытын өйдөөбөппүн, аргыһы кытта туоҕа да суох Дьокуускай куоракка үлэ көрдөһө сайда кииттим. Онно урууларым түбэһэ баар буоланнар, кинилэр кыһананнар, Дьокуускай кыраай диэн хаһыаты бэчээттиир сиргэ илии-атах буоларга ыйга биэстии холкуобай хамнаска кииттим. Балтараа сылтан ордук үлэлээн, сахалыы тыл нобуорсугун аатын ылан, хамнаспынан, аһыырбын-таҥнарбын була сылдьан, Испирдиэнэп диэн үөрэҕэ суох балыксыт оҕонньорго кини ыссыытын-бэссиитин эрэдьиистииргэ суруксутунан кииттим. Онтон киниэхэ 14 төгүрүк сыл кыһыннары-сайыннары суруксутунан сылдьыбытым. Оччолорго Саха театрыгар сүрдээх үөрэхтээх, саха бастыҥын интеллигеннэрэ оонньууллара. Онно сөппүлүөрүнэн хара бараан көрсүө баҕайы Соппуруонап диэн уол баара. Кирилли Дабыыдап суруксута дииллэр этэ. Театрга үлэлиир эдэркээн, уһун дьылыгыр уҥуохтаах кэрэ, нарын дьүһүннээх Алампа аан бастаан үйэтигэр өспөтөх итии тапталын көрсөр. Ньургуһуннааҕар нулдьаҕай ньуурдаах, ньаалаҕайдааҕар намчы лабаалаах, сибэккитээҕэр тэтэркэй имнээх, күөх уу долгунун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх көмүс доҕорум. Суруйааччы уйан дууһатын саамай нарын утаҕын ким лыҥкыната тыаһаппытай, ким тырымната туоппутай? Кини маҕан туллуга, халлаантан кустуга, хайҕаллаах киэргэлэ ким этэй? Тойуксут киһи нохтоллоох тойон сүрэҕин долгуппут, хайҕахтаах хара быарын хамсаппыт хайа бэйэлээх этэй? Этэр тыл эмэгэтинэн иэппит-туоппут, ытаппыт-соҥоппут ким хайа дьахтар этэй? Туналыйар эрэ ньуурдааҕа, туртаҕардыыр эрэ бэйэлээҕэ, Анемподист Иванович тапталлааҕа, кини кэргэнэ Евдокия Константиновна Яковлева Гоголева Нам улууһуттан төрүттээҕэ, Первай Үөдэй нэһилиэгэр 1891 сыллаахха төрөөбүтэ. Уулларбыт хорҕолдьун курдук унаараччы көрбүт уу долгун харахтаах, ураты үчүгэй уһун дьураа муруннаах, хамныыр эрэ хайгыы көрөр хара дьураа хаастаах. Дуонньалаах Алампа түөрт сыл кэриҥэ билсэн баран, 1913 сыллаахха муус устар ыйга сыбаайбалаабыттара. Евдокия Константиновна Саха драматическай театрыгар үлэлээбитэ. Дьүһүнэ-бодото үчүгэйэ, нарына, хайдах эрэ искусствоҕа ананан төрөөбүт курдук этэ дииллэр. Эдэригэр балачча ыллыыра үһү. Үрүҥ туллук эрэ мөһөлбөстүүр, маҕан туллук эрэ даһалластыыр, долгуйа эрэ күлүмнүүр, доҕойумалыыр эрэ доҕоруом, ылбаҕай диир эрэ чыычааҕыам, туоххаһаннык эрэ туттан, туоххаһыйар эрэ буоллуҥ дуо, туллуктуур эрэ доҕоруом. Туналыйар эрэ ньуурдааҕыам, туртаҕаркаан эрэ бэйэлээҕиэм, кыталыктыыр эрэ кыылларга, кытыанныы эрэ көрөбүн. Күлүмүрдэс эрэ дьүһүҥҥүн, көстөөхтүүр эрэ көрүҥҥүн, күннээҕэр эрэ күндүтүк, көрөбүн эрэ көмүөм. Томтоҕоркоон эрэ түһэстэргин, толорутук эрэ кутуллубут, чоронноох эрэ кыымыска, тэҥириибин эрэ көмүөм. Сайаҕастай эрэ саһанаҕын, Саҥабынан эрэ салгытар, санаакан эрэ суокуйа, саргылах эрэ саһарҕа. Үгүс үтүө дьон тыыныгар турбут репрессия хара дьайдаах кэмэ хааннаах таҥараҕынан Сапронаптары эмиэ хаарыйбыта. 1928 1930 сыллардаахха Анемподист Иванович сымыйаҕа буруйданан 5 сыл ссылкаҕа ууруллан Иркутскай уонна Архангельскай областарга барбыта. Алампа киһи кирдээх хэмэлдьититтэн, хоп-хотууга хомолтотуттан, аат былдьаһар алдьархайыттан куттанным. Саба баттаан салайааччылартан салаҥнык салынным. Туойар тускулбун токур-мокур толкуйдааччылартан дьулайдыын диирин киһи хайдах сатаан өйдөөбөт буолуой. Саргым сабырыйан, өрөгөйүм үрдээн, аан дайдым кырсыгар аа-дьуо хааман, аныгы айылгыны айхаллыыр аналлаах буолуом, сүрэҕим-быарым сөрүүн, санаам, өйүм дьайҕа. Төрөөбүт ыырыттан ыраах кыйдаммыт, көҥүлэ күөйүллүбүт, олоҕун саамай ыар кэмигэр муҥурсуйбат, муора далай санаалаах, улахантан оҥоһуулаах эрэ суруйааччы маннык этэр күүһү булунар. Алампа сыылкаттан дойдутугар эргиллэн кэлэн баран, 1938 сыллаахха түбүркүлүөс ыарыыттан тыына быстар. Ити сыл Евдокия Константиновнаны Саха сиригэр тэриллибит контрреволюционнай тэрилтэҕэ киирэн искусствоҕа хуорҕаллыыр үлэни ыыппыт диэн буруйдаан хаайаллар. Евдокия Константиновна кэннигэр хаалбыта, Алампа киниэхэ анаабыт кэрэ хоһоонноро саха литературатын өлбөт-сүппэт айымньылара буолан ааҕылла, ыллана, таптал тойугун чаҕылхай чыпчаала буола туруохтара. Саха омук баарын тухары Анемподист Сапронов ахтылларын хоту Кинини сэргэ кини тапталлааҕа, кэргэнэ Евдокия Константиновна ааттана туруо. История этириэс өҕүллүүлээх, хабыр хапсыһыылаах кэмигэр олорбут, айбыт суруйааччылартан Анемподист Иванович Сопронов күн бүгүҥҥэ диэри саха лирик пааттарыттан биир бастыҥнара. Биһиги биллиилээх поэтессабыт Наталья Харлампьева Алампаҕа анаабыт хоһоонун бүгүн этиэхпин баҕарабын. Эн санааҥ сүүс салбырҕаһын, мин эрэ өйдүүбүн диэбэппин, эн поэзияҥ сүдү күүһүн. Ол эрэн өйдөөбөтөхтөрүнэ эйиэхэ Хомойдохпуна эйиэхэ, үөрдэхпинэ эйиэхэ, эн хоһоонноргор тиийэбин, күүс эбинэбин, тыын ылабын. Соҕотох тулаайах эн кутуҥ, дьикти күүһүн сөҕөбүн, үс бараа күлүккэр сүгүрүйэбин, эн дьылҕаҕынан ыалдьабын. Бүгүҥҥү олох сиэдэрэй силигэр эн иэйиигинэн иэйэбин, эн хомойуугунан хомойобун, эн дьиксиниигинэн дьиксинэбин уонна саныыбын. Саха омук сайдыы суолунан саргылаахтык айаннаан, үгүс үтүмэн үтүө үрдэллэргэ үктэнэн, хара балыыр хараҥа далайын өҥөйөн, 21-ис үйэ сүдүрүннээх аартыгар киирэн туран, хаҕыс соҕус аныгы майгытын эн санааҕынан сымнатара, эн уоһуҥ иһигэр хоһуйбуккунан иэйэр иэйиитин этинэрэ, эн сибигинэйбиккинэн сүрэҕин кистэлин иэтэрэ үчүгэй буолбаат. Ол аата аһыныгас санаа, дьиҥнээх таптал, уйан олоҕу көрүү ситимнэнэн салҕанар поэт тыыннаах тыла үйэлэри нөҥүөлүүр. Эйигин эрэ санаатахпына, мин онно итэҕэйэбин. Бэйэм кэммэр киирдэхпинэ, тоҕо эрэ саарбахтыыбын. Онтон көрдөххө, Алампа туһунан истиҥ-иһирэх, сырдык өйдөбүл дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар хаалбыт эбит. Композитор, саха искусствотын үтүөлээх деятелэ Полина Иванова Алампа тылларыгар суруйбут ырыатын. тутуллан хаайыллыар диэри 27 сылга диэри 89 ырыа кини бу хоһоонноругар айыллыбыта. Чуолаан бүгүн ити ыллыы тураллар толун оҕо-оҕо диэххэ саргылардаах сахаларбыт, туллук-туллук доҕоттор, кэҕэ. Ити барыта уостан түспэт ырыа буолбуттара. Аны туран оттон кини биир билигин даҕаны бу Советский Союз музыкальнай историятыгар киирбит биир улахан айымньытынан саха ырыата буолар эбэтэр Дыгын кырдьаҕас саҕаттан диэн. Бу музыковедтар бу матыыбын туох да сүрдээҕин болҕойон, кэлин 1945 сыллаахха Саха марша диэн бу ырыаҕа олоҕурбут уостан түспэтэх норуот ырыаһыта Сайман Владимиров Кыайыы күнүн ити марш ити хоруйбута. Онон биһиги киэн туттуохтаахпыт бу Алампа саха ырыата уонна хоһооно хайдарыгар туох да сүрдээх бастакы улахан олугу сүүрбэһэ охсубут киһи буолар диэн. Уонна оттон түмүктээн эттэххэ, бу Алампа үлэтэ-хамнаһа хаҥа үөҕэ хаҥалыы өссө көрүллэн, мин санаабар кэҥиэ тэнийиэ, кини айымньылара Саха театрыгар, бу саха эстрадатыгар уонна биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт ортолоро куруутун тэнийэ тарҕана туруоҕа диэн. Аргыс бүгүҥҥү таһаарытыгар саха улуу суруйааччыта Анемподист Иванович Сопронов Алампа 120 сааһыгар Күнүм күөрэйэ диэн биэриини иһиттигит. Биэрии ааптара Национальнай библиотека оҕо уонна эдэр ыччат киинин главнай библиографа Людмила Хабытина, биэриини бэлэмнээтилэр режиссер Елена Степанова, звукоператор Татьяна Калашникова, редактордар Гаврил Нестроев уонна Вера Захарова.